إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. لا حول ولا قوة إلا بالله، نستغفرك ونتوب إليك يا الله، أما بعد. Nomor pire engkah ni? قال حجة الإسلام محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله، ونفعنا الله والمسلمين بعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. اعلم أن جميع أعضائك ستشهد عليك في عرصات القيامة. Kata Imam Ghazali, ketahuilah bahwa semua anggota, selapuq awak te nike gen jari saksi, neq jari saksi lemaq eleq akhirat, lemaq eleq jelo kiamat. Apakah awak te nike wah tekadun sembahyang atau ndeq? Apakah awak te nike siq kadu kawin hanya untuk repot sibuk dengan nikmat Allah, lalu lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nanti semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Imam Al-Ghazali mengingatkan tiang pelungguh sami agar napi semua anggota, selapuq awak te nike dari ujung rambut sampai ujung kaki kita jaga, kita pelihara. Dan karena nantinya kita akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ialah saq paling berat nikmat Allah saq araq eleq awak. Sudah sering tiang sampaikan. Laguq ndeq kanggo bosan. Al-mukarrar ahla. Bahkan di Ta'limul Muta'allim, kata Imam Az-Zarnuji rahimahullah, ciri tanden dengan ahli ilmu apabila ndeq bosen, ndeq pendaq lamun kuat dengahan. Lamun pelungguh kan, aduh, iye doang ustaz tie ni. Uiq kubur nu iye hadis, nani tiq iye endah hadis. Laguq mule tetu neno ya. Mule tetu memang enggak napal hadis, enggak apal ayat. Tapi maknanya bahwa sekalipun sudah hafal, sekalipun sudah tahu, ndaq naraq eleq ate angen teperasaan, idap rase bosen, pendaq tipaq napi saq tesampeang. Sekalipun uwah. Karena yang disampaikan manik Allah. Karena saq tesampeang adalah sabda Nabi. Ndeq kanggo pendaq. Berarti lamun araq angen tependaq, bahaye. Seolah-olah pelungguh bosen tipaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada seorang ulama, orang saleh, semalem-malem sopoq ayat sin ulang-ulangi. Ndeq taek ajian, andin istilah tiang pelungguh. Sekeq doang ayat sin ulang-ulang. Misalnya bace, "Dzalikal kitabu la raiba fih." Ye doang sin ulang-ulang semalem-malem. Ndeq lanjut jok ayat lain. Kenapa? Karena nikmatnya. Karena asyiknya membaca, melafazkan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike, nentenan araq atau ndin kanggo araq eleq atit sekediq pun merase bosen, merase pendaq piringan manik-manik Allah maupun sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekire enteq khawatir tipaq dengan saq pidato no, wah, apal ke hadis enteq, iye wah ne sampean lemaq. Pesantren sawi no, ndeq wah lete maulid silaq. Ndeq lete mi'raj. Ya. Kenapa ya? Karena namanya mi'raj mesti subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Cuma masalah mangkin taun ndeq bahas. Eleq asra, apa pembahasan? Eleq Laelan, ape pembahasan? Masjidil Haram, ape pembahasan? Masjidil Aqsa, ape pembahasan? Eleq Asra doang tebahas, baun so jari sopoq pengajian. Subhan, kalimat subhan, baun jari sopoq pengajian sekali ngaji. Asra, mareh leq bi abdihi, terus sampai akhir ayat, sebenar baun doang jari pengajian, istilahnya satu tatap muka. Tergantung bisa tidaknya membahas, menyajikan permasalahan nike. Jadi, kita kembali kepada nasihat pesan Imam Al-Ghazali rahimahullah, adin selapuq awak teq jagaq, teq pelihara. Apabila awak-awak nike wah tekadu nerukuk sujud, taat bakti tipaq Deside Allah, otomatis awak nike aman. Otomatis awak nike lemaq selamet eleq akhirat, lemaq eleq jelo kiamat. Berembe kerugin dengan saq bedait kance Allah, bu ndeq neman kenal Allah. Ayo to bahaye te nike. Makanya mulailah belajar mengenal dirimu melalui solat lima waktu. Leman teq berajah kenal diriq teno leman sembahyang. Pelungguh menganjeng, enget nganjeng no sipat napi? Sipat api. Allahu Akbar. Laguq baruq tao maraq nike milin tengoneqan. Tatkale enteq ruku, ngoneqan tan ruku. Tatkale enteq sujud, ngoneqan tan teq sujud. Ye taoq teq pikiran arti makne pendidikan atau tarbiyah ilahiyah saq araq eleq pergerakan-pergerakan sembahyang, apalagi bacaan-bacaan sembahyang. Pelungguh-pelungguh yang awam, pelungguh-pelungguh saq ndeq wah sekolah agame, atau pelungguh-pelungguh saq ndeq tao nahu sarep, atau pelungguh-pelungguh saq ndeq ngerti isiq bacaan sembahyang, mane-mane te ngerti paham isiq pergerakan-pergerakan sembahyang. Sengaq eleq pergerakan sembahyang nikelah endah lemanen Allah Subhanahu wa Ta'ala ajah panjaken, peringet panjak, pengaji panjaken, adeqn kenal diriqn kance kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal pelungguh amalkan, sering tiang sampaikan, laguq wah te ndeq amalan, ye te masailah mangkin. Allahu Akbar, nganjeng sipat api, sipat api no tegaq. Mbe saq kenen tegaq, ande neq kenaq, kenaq, ande neq salaq, salaq. Ye unin merenung tatkale nyeke sembahyang. Ye unin ati berpikir tatkale sembahyang. Karena zikir no harus langan berpikir. Jari, ndeq niniq dengan bare-bare zikir tanpa melalui pikir. Berpikir yang akan melahirkan zikir. Pikir juluq guru pa. Nabi sendiri mbe lain berkhalwat, Gua Hira. 4 bulan, kurang lebih 4 bulan Deside Nabi bertahanus. 4 bulan Deside Nabi berkhalwat. Lamun base gelanggang tape unin. Laguq tape mangkin kan lain alun petak, sai menang Prabowo atau Amin unin kan? Atau Ganjar, sai yaq menang, ie lalun petak baturnan. Ya. Tapi karena murahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini ne kejadian dengan biku saat itu karena ate angen bersih. Tape berkhalwat, sopoqan ate angen, sopoqan pikiran, ini tebukaan ate angen isiq Allah sehingge taoq te sai saq menang. Sehingge taoq bisa kita prediksi istilahnya. Taoq tekiraq-kiraq, tapi bukan pasti. Ndeq ilmu pasti. Ilmunya namanya ilmu zonni. Bukan ilmu yaqini. Perkiraan. Perkiraan. Prasangka. Boleh saja kita mengira. Nah, itulah kehebatan yang namanya orang yang jernih pikirannya. Kan sudah tiang ceritakan, masih ndeq inget pelungguh. Sayyid Amin Al-Kurdi, pengarang kitab Tanwirul Qulub, menceritakan, Ada seorang rahib. Kena rahib no dengan ndeqn Islam, dengan Yahudi, dengan Nasrani, dengan ndeqn beriman. Laguq masalah bikuq, sai saq dateng bun taun bace ate angen dengan, base jamaq nun. Araq sopoq syekh, araq sopoq tuan guru, araq sopoq ustad mele mateqn. Kan jaq kurang ajar laloq tie ndeq mele tame Islam, mesaq tie bengkeh laloq. Dengan wah beriman, dengan wah ngaji sembahyang, dengan wah bejumat, beriman tipaq Allah, beriman tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam, nie jaq masih bae abot. Akhir punya kesepakatan untuk mele lalo mateqn. Perang, pedang karing meleq tie. Ndeqn bau bakat isiq hadis, ndeqn bau bakat isiq ayat, harus sang ladik jage sineq bakat tie. Lalo tepetaq. Tejauqan candekan, tejauqan kelewang, tejauqan pedang, sineq temateq. Pas sineq dateng gerbang, apa yang terjadi? Ndeq mele bukaqan lawang. Terontok, terontok, ndeq mele bukaq lawang. Ndeq mele bukaq gerbang. Alhasil, melen sedaq gerbang, melen sedaq lawang karing ustad ni. Ape unin dengan saq ndeq Islam rahib eno, semeton. Baruq ke mele bukaqam lawang, teteh keris kelewang em juluq tie. Padahal ni dah teboye jauq keris kelewang, laguq niat berangkat langan bale wah tetaoq isiq batin nenu. Lamun istilah ilmu tarekat, karena kasyaf, tebukaqan hijab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq ke terimaq, baruq ke bukaqan jebak, baruq ke bukaqan lawang, lamun teteh keris kelewang tie. Tetu mati teteh ne keris kelewang. Kenapa? Wah, lile idap nah tetaoq niat tujuan. Tetaoq tujuan saq dateng, ndeq niat nenu solah. Laguq niat adalah melen nyemateq. Teteh ne keris kelewang. Ie noh tebukaqan gerbang, tebukaqan lawang. Syekh nike atau ustad nu atau tuan guru nu langsung beketuan. Eh, semeton, ape jaq amalam side, ape gaweqm side, bum saq sampe taoq niat tujuan. Padahal ndeqn Islam ni juluq ni. Ape amalan, ape gaweq? Napi unin bejawab, ndeqn wah araq hasad, ndeqn wah araq dengki, ndeqn wah araq telu ate leq ate. Ie sebab ketaoq ape niat tujuan. Saq lete nu. Leman berangkat wah taoq, bahkan leman berencane nu wah paham. Bau siq boye muah, mbe taoq bait keris, mbe taoq bait pedang, piran merapat, piran berniat, buk taoq selapuq semeton. Buah ape amalan? Ie wah nu. Ndeq kuah hasad, ndeq kuah dengki, ndeq kuah telu ate, ndeq kuah dendem, ndeq kuah sombong, ndeq kuah pamer. Terus napi unin dengan Yahudi beketuan tipaq ustad ne, ape leq agamen side, agamen Islam, ndeq tapaq tajah meno endah? Berembe lamun agame Islam meno? Ape tajah ndaq telu ate, ndaq teiri, ndaq dengki? Oh iya, langsung sugul hadis naran jaq ustad. Ayat Quran hadis langsung sugul, laguq ndeqman bau amalan. Iyyaka wal hasada fa innal hasada ya'kulul hasanat. Oh, lamun agame Islam, lamun hasad dengki, selapuq pegawean sekolah bekit ikit putung isiq bara api hasad dan lah sugul ayat, sugul Quran, sugul hukum nendah. Tatkale teketuan isiq dengan Yahudi. Singkat cerite, tatkale dengan Yahudi nike dengah penyampean ustad nike bahwa ada ajaran di agama Islam dilarang hasad, dilarang dengki, dilarang iri, dan seterusnya, langsung dia masuk Islam. Jadi kedua naraq untung jari. Ni niat noneq lenge, laguq sebab niat lenge no, ie sebab dengan rahib ni jari dengan Islam. Jadi ape kenen kire-kire kadus baoq kene? Ndeqn kanggo tesampean hikmah no ya. Ndeqn kanggo tesampean hikmahnya. Begini bahasa sederhananya. Jadi Nabi Allah Adam alaihissalam melanggar larangan Allah di surga. Bahasa jamaq maraq niki. Araq kalen saq lenge no mengantarkan kepada kebaikan. Ayo kena tenung. Ndak selamanya kebaikan nike mengantarkan orang ke ridhonya. Nah, iye tesusah teno, jadi ndaq masalah sim terimaq. Pelungguh ndeq sembahyang subuh, man, aduh, sang iye jage sarakeq sebab tebukaq tiang. Pelih Tuhan no, iye pun perlu syariat papah no. Araq kalen maksiat no, iye sebab dengan tipaq solah. Mauq riden Allah Subhanahu. Ni wah contoh silaq, niat ne nyematiq. Tapi masya Allah, kuasen Allah Taala, iye langan teengoh aten dengan saq ndeq Islam, jari dengan Islam. Ada hikmahnya, banyak contohnya. Seperti Ibrahim bin Adham. Ini tokoh sufi, ulama tarekat ternama, tapi sayang ndeq bedoe tarekat. Singkat cerite, nie jaq enggaq gaweq, lalu ngerampok, lalu bejudi, lalu meno-meno gaweq, ndaraq solah gaweq. Bu sopoq malem, engkah mele bait harte bende, engkah mele bait sampi, saq mele paling, saq mele ganggu adalah ipin bale karing. Ipin bale karing mele ne, mele bait men. Tatkale ne taek leq tembok, dia dengar suara, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah." Teriq, natir teriq leman tembok, teriq paleng. Karena tinjot lalo dengah suare. Kaget dia. Tumben selamen gaweq lenge, tumben kendaitan, meno andin basen tiang pelungguh. Laguq sasin kendaitan ndeq manusie, suare. Kaget, teriq, nepuk paleng, sadar-sadar, iye wah lengan mauq hidayah leman Allah Subhanahu, menjadi tokoh sufi yang ternama luar biasa. Ada guru tiang di Mekah seperti nike perjalanan hidupnya. Masih ngajar di Mekah, di Masjidil Haram, Maulana Syekh Nur Muhammad Makki namanya. Jari guru leq Solatiah endah. Laguq engkah. Mangkin hanya ngajar di Masjidil Haram. Beliau jaq cerite ndin wah pacu laeq. Masih bajang. Sampai teteteh si bapak, si mamiq. Bapaknya, mamiqnya muhaddis, ulama ternama, terkenal. Akan tetapi, nie ie gaweq. Singkat cerite, wah seteteh si bapaq, engkah takuq si amaq. Engkah naraq bin kepeng, engkah naraq bin mangan ngenem, engkah naraq rumuqn. Apa yang terjadi? Ie langan tobat. Pacu ngaji, apal Quran, apal hadis, macam nin beguru. Ie pun terimaq si bapaqn malik. Mangkin menjadi mudarris, menjadi pengajar di Madrasah Solatiah. Mengajar di Masjidil Haram. Selapuq rekaman-rekaman kaset yang ada di Mekah Madinah, mesaq paling mahal kaset, bahasa Urdu. Bahasa Urdu penter, bahasa Inggris ceket, Arab penter. Dia itu sering musafir dakwah ke Amerika, Isbania, ya, paling kurang sekali 3 bulan. Karena keilmuannya. Lamun ngajahan di Masjidil Haram, sekalipun dengan ndeq paham, ndeq ngerti, demen dengah isiq ceket saran pidato. Ya Allah, siq demen tedengah saran muni. Gaya India no, kadu bahasa India, kadu ngajahan di Masjidil Haram. Antare Magrib Isya, bahasa India, bahasa Urdu, laguq inggas subuh, baru bahasa Arab. Itulah beliau. Tapi masya Allah, luar biasa. Inilah contoh-contoh. Sekeq due memang contoh saq maraq nike. Tapi yang kita ambil hikmahnya, semua tadi maknanya adalah tergantung mau-maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye toh poin no, mele-mele Neneq. Mau-maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bapaknya tuan guru, belum tentu anaknya jadi tuan guru. Ini bapaknya nabi, ndin tentu endah anak jari nah. Mau-maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike menandakan Allah tidak diatur oleh hambanya. Allah tidak bisa dipaksa oleh hambanya. Allah ndin bau tatur isiq doen panjak, ndin bau. Mele-melen Allah Subhanahu. Di sanalah pendalaman dari makna la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi sai saq bekuase, enggak Allah Taala. Enggak saq bedoe kuase, enggak saq ngatur, hanyalah yang lain tidak ada. Di sanalah maknanya la ilaha. Iye lin bekaruan selapuq akan kembali kepada la ilaha illallah. Mungkin waktu untuk SD unit tajah ndaraq Tuhan selain Allah. Arti nike laguq kene makne adalah saq kuase Allah, saq araq kuasen Allah, segale-galen adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, singkat cerita, bahwa nikelah entan berupaya untuk mengenal diri tiang pelungguh sami adalah leman sembahyang lima waktu, tatkala tenganjeng, bahwa nganjeng nikelah sambil teberpikir. Silahkan bacaan, karena ndeq selapuq paham isi arti kene leman bacaan. Mane-mane tengerti paham isi pergerakan. Nganjeng, oh, sipat api, ye tak tajah teperinget isi Allah, adeq sadar, adeq tao diriq keleman unsur api. Mudahan kemauq bersipat maraq sipat api yang selalu tegak. Terus rukuq sipat angin, ngoneqan terukuq, baruq berpikir. Lamun ndeq berpikir, ndeq niniq silaq. Lamun te latihan zikir doang, laguq ndeq teberpikir, agak sulit untuk bisa namanya zikir. Seperti contohnya tadi, Deside Nabi berpikir, berpikir, berpikir di Goa Hira, lama-lama menjadi berzikir. Silaq bi pelungguh. Apabila pelungguh pikiran diriq idup sampai nani, ngoneq-ngoneq ate lipi pegawean bareh, akan zikir. Pelungguh sehat, pelungguh masih bau nyerminan, pelungguh masih bau bedengah, mikir, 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 akan keturun ke hati, akan menjadi zikir. Menulis sembahyang nike endah. Lamun sembahyang care notoq manuk atau care terawih no, jari sengke idap no. Juluan angen teno tipaq imam lah, kanggoq ke imam, kene jauq ni bareh kah. Kanggoq te jari imam, sengan saq imam masjid. Lamun adengan ndeq tekanggoq napun, aroh setum imam mene uni te. Imam setum muni teparan bareh, ngoneq-ngoneq milit sembuqan sandal karing. Ngoneq-ngoneq karing tepian diriq uzur nani bareh karing. Ngoneq-ngoneq, saya jari imam nani, boye leq, apa namanya, leq pelang nama no. Oh, jari imam, ustaz ne, haji ne. Ndeq ke terawih, ndeq ke ikhlas bareh. Nah, mulai dah sugul ilmu no. Sugul ilmu pengajian ne, sugul karing bareh no. Ya. Ketimbang ke sakit-sakit angen kado. Kan ye inget ne cerite Yahudi saq baruq no gara-gara kan. Macem unit peleoq pelaeq, ate angen pikiran. Nah, bawanan nike, jadi tatkala di dalam solat, mulailah dengan sembahyang lima waktu untuk mengenal dirimu dan untuk mengenal Tuhanmu dengan cara seperti yang tadi. Tentu taoq bekadu paling bagus tatkala sembahyang mesaq. Lamun sembahyang berjamaah jaq, ime terlena siq bacaan bareh. Kebagus bacaan. Maraq leq Masjidil Haram, kalau pelungguh-pelungguh yang sudah haji, lagun haji biase kontek-kontek entan nggih. Lah sebulan puase je, ya Allah, pelo entan mace lebih-lebih leq tahajud, asik ongkat imam no, searan bace ayat. Bau pelungguh setel leq TV, leq bulan puase, masya Allah, ongkat imam, imam, imam luar biasa. Laguq imam-imam sehebat no pire tepenjara uah. Nggih. Karena situasi kondisi politik di negara sana. Ya, wajar. Lamun jam 2. Jam 2 tahajud, le siq solah-solah ongkat, asik-asik. Mule solah ongkat, ya, nah, nggih. Karena dia membaca dengan hati. Akhirnya kita juga ikut terlena dan terbawa, terhipnotis dengan keusukan daripada firman Allah, manik Allah sabun 2 jam padahal laguq ndeq lelah idap. Sembahyang tahajud saq leq Mekah 2 jam, lelahan idap sembahyang tarawih saq 20 menit tete. Ape siq telah ngebut laloq te? Napi ibarat pelungguh te lalo jok menceh atau ndaq menceh, tanjah-anjah betengkah, laguq segelen-gelen tan tepelai, baruq dateng urung tanding, wah sesak napas te. Coba selo-selo entam silaq dateng menceh, ndeq lelah. Dateng selayar, ndeq lelah laloq. Karena care telampaq no adengan. Lamun tegas pul sekali, mbeh kita teh batuk baret telangan. Demikian juga dalam ibadah. 2 jam paling ndeq lelah. Ndeq merase lelah no kene ke tiang. Kengoneq tenganjeng, kengoneq terukuq, ngoneq sujud. Cuma kending te doang sakit, araq aspal tok temauq endah. Ya Allah, sampai 7 kilo maraq ne juk Sakra masih naq dengan terawih. Berembe aran kelueq manusia panjak Allah Ta'ala. Karena ipin bale sugul lamun bulan puasa pelungguh. Khususnya terakhir bulan puasa leman 21 no dengan ipin bale sugul. Misal jemaah salite juk Mekah misal taruh sejuta, bupire ipin bale. Embe tande sesak dengan. Lamun haji ndeq sugul ipin bale. Ha, lamun jamaah haji netralnya normalnya di Mekah 4 juta. Jamaah haji normal. Itu yang dari luar. Ipin bale ya kan bau teprediksi bar. Laguq lamun bulan puasa ndeq tao tekira. Sekeq bale doang pire isine no. Ande neq telu, ande neq empat. Nah, beye wah kali neno. Jadi wajar padat, wajar sesak. Dan semuanya menikmati, ndaraq bae ngeluh-ngeluh ruen. Ndaraq bae nyebeng-nyebeng ruen, bepedasan sebeng dengan ite. Toaq-toaqan mesir, ndaraq biru, lah, ninangan. Jadi semal jari nite. Coba pelungguh mane sembahyang tarawih pedasan sebeng batur. Atau sembahyang Jumat, berembe sebeng batur. Araq saq piaq diriq ngandut. Araq saq piaq diriq ngeluh meneq. Araq saq buka HP, araq saq batuk basing, macem tan batur. Tapi di sana, masya Allah, asik, nikmat jamaah-jamaah yang menunaikan ibadah tahajud maupun ibadah tarawih. Padahal kebeluk-beluk. Nah, iye searane searan nikmat wasilah maraq pelungguh misalnya bangket nikmat 5 jam darah bidap lelah jumati ndak bi atau pelungguh saq gelantang mako jumati ndak tewuk jelo, apalagi mahal mako, masya Allah, jumati ndak tutuq musim mako ni. Itulah namanya orang kelebat, itulah namanya orang hobi. Nah, kita kembali bahwa melalui sembahyang lima waktu nike silaq tadeng-adeng berajah sekediq demi sekediq. Sembahyang ape terserah pelungguh. Sembahyang tahajud jage bareh, sembahyang duha jage bareh, sembahyang fardu jage mesaq. Cobaan adeng-adeng. Allahu Akbar. Niki julu adeng-adeng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingat, oh, nyeke ngeraos kance Allah Taala. Ar-Rahmanir-Rahim. Ndeq tao arti soal neno kan. Mane tao arti nganjeng neno wasilah. Ruku Allah, sifat angin searan ruku no. Ape kene sifat angin? Ndeq bedean sai-sai angin neno. Mudah gamaq tican ate angen pikiran isi Allah adiq saq maraq angin. Ndeq bedean ABC kopi, ndeq tebedean ABC Indomie. Kan pade tan ABC nu. Silaq searan angin, neq tai, pade tan tetiup. Ade doang dalam bede. Ndin berarti neq angin bu papah sengeh doang. Ndaq, mau tai, mau bangke, mau tuan guru, pade tan tetiup isi ah. Adiq nie tan tebeng i ate angen isi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye unin teq berpikir tatkala subhana rabbiyal azimi ya biham. Subhana rabbiyal azimi. Bila perlu sampai 11 tan bace. Menuju dari sujud sampai 11. Baru bau. Ngebut-ngebut je. Sengkean lah ngebut-ngebut. Ada nggak? Sami Allahu liman hamidah nganjeng. Mudah bau maraq sifat api terus tegak. Allahu Akbar, sujud saq pertame enget sifat aiq saq teriq lengan atas tipaq ba. Mudah endah maraq aiq saq selalu membawa manfaat. Ande ndar aiq dunie nike gersang. Ya, masa. Aiq. Wa khalaqna minal ma'i kulla syai'in hayy. Manik Allah Taala Quran. Selapuq saq idup leq bawon dunie, gare-gare araq aiq. Lamun ndaraq aiq silaq, ndaraq araq leq bawon dunie. Sampe sipat tokol, nikelah sipat tanaq. Ye, unin tie tokol, unin pikiran te. Oh, sipat tanaq, searan tanaq meno tan tepeneq, meno tan tetambah. Masya Allah, selalu memberi manfaat. Keburukan dia balas dengan kebaikan. Nah, nikelah, Bapak Ibu, jemaah pengajian yang tiang cintai, sebagai upaya usaha untuk, napi namanya, belajar untuk bisa semakin mengenal diri, semakin mengenal Allah melalui sembahyang lima waktu.